нилъеда лъалеб машгьураб къиса буго. Гъов цо гӀелму цӀалулев гьекъолдухъан, гьекъон мехтун вукӀун вуго гъов. Гъов мехтараб мехалъ гъосухъе илбис бачӀун буго, цинги цо батӀа-батӀал канлъаби гьарун, суртал гьарун, цинги жив вугила Аллагьилан абун. Гъос цинги хвалчен бахъун буго, жинца дуда Аллагь вугев бакӀ гьанчӀе бихьизе гьабилилан абун. Гьекъон вукӀаинги гъосда лъала, гьадинал жалаца жив валъаргъунаролъиха. Гъоб мехалъул, гъоле гъоб заманалъул гьекъарав чи гьанчи бигьун бугеб интернеталъул молодёжалдаса цӀодорав вукӀана гъов. ГьедагӀанги нахъе ккун руго, диналъул вацал, нилъер интернеталъул молодёжь. Щайин абунани, батӀа-батӀаяб информация букӀун гъозухъе кьола, батӀа-батӀаяб информация. Мисалалъе, гъозие 15 минуталъ бицунеб харбил цо кӀиго рагӀиги хисизе гьабун. Сахаб хисизабуни гъоздаги тӀатинеб букӀунелъул. Гъодин бицуна гъозие хабар, цоцӀоги бицуна, кӀицӀоги бицуна, лъабцӀоги бицуна, кьола, кьола, эркейилан, эркейилан хисула гъол, гъозул гӀакъида хола. Гъоб гӀакъида хоялъе, вероубеждение хоялъе щиб кколеб сабаблъун? ГӀелму гьечӀолъи, жагьиллъи ккана гъолъие сабаб.